da i chi a croeso i'n gwasanaeth yma yn Eglwys Ebeneser Caerdydd. Yn anffodus, dyn ni'n cyfarfod unwaith eto ar-lein yn rithiol gan bod y cyfyniadau cyfnod clo diweddara. Ond dyn ni'n gweddio y byddwch chi dal yn cael bendith wrth ymuno gyda ni, wrth i ni rando ar air Duw a addoli efo'n gilydd. Felly gobeithio bod gyda chi paned yn barod, bod chi'n eistedd gyfforddus. Gadewch i ni weddio a cyflwyno yr amser yma i'n Duw ac i'n arglwydd. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni dal yn gallu dod o dy flaen di, lle bynnag ydyn ni, atref neu mewn eglwys Dduw. Dyn ni'n diolch mae ti yw'r un i'n Duw. A ni'n gweddio, wneud i siarad gyda ni wrth i ni rando ar dy air di. Dduw, wneud i gadael i dy air treiddio yn ddwfn ni'n cael ohoni ni, a newidia ni yn yr ychydig munudau nesaf. Ni'n gofyn hyn clod i ti. Amen. Dyn ni am rando ar emyn rwan, a croeso i chi canu yn uchel o atref wrth i chi ymuno yn yr emyn nesaf. Gwyn a cridog hawdd gar iawn yw fan wylydd. Doniau'r nef sydd yn ddon llawn, peraeth hyfryd. Trwy'r ddeiharfaeth nac uchder neb, bydd ni ffeindio arall tebyg iddo heb. Canon Halleluia, Ynddo'i hunan yma'n llawn, bob trysorau, dwy fol berffaith werthfawr iawn, am fy meiau. Nerthi hollol gario mas, Canon Halleluia, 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 Amen. Dyma sylfaen cadarn gref, drwy fy mywyd, crediag edrych arno ef, yw fy ngwyngyll, ynddo bellach drwy bob
Oes, mae tyfa enfawr o'n gwmpas ni yn dweud mae trystio Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared a phob peth sy'n ei dal ni nôl. Yn arbennig y pechod sy'n denu yn sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati, a rhedeg y ras sydd o'n blaenau yw diwedd. Rhaid i ni hwylio'n sylw a Iesu. Fe ydy pencampwr a hyffoddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi llywennydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dalu dir ar y groes gan wrthod ystyried y cwylydd o wneud hynny. A bellach, mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar y ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. A nynne wedi dechrau cyfnod clo arall. Gadewch i ni ymdawelu a gweddio gyda'n gilydd a cyflwyno ein hunain, yr eglwys, gymdeithas a'r byd i ofal Duw. A ni'n meddwl am eiriau hyfryd Apostol Paul yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad e. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni, y Meseia Iesu. A ni'n gweddio yn y cyfnod clo yma, ddiw'r nefoedd ar ddeiar. Ar yr adeg yma o'r clo mawr unwaith eto, ar wahân i'r boen o fod yn bell oddi wrth ffrindiau, i ffwrdd o gymdogion. Diolch o Dad nad oes dim yn yr holl greadigaeth, ddim hyd yn oed y coronavirus, sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth dy gariad di, dy ras di, dy fyddeiant di. A bydde di'th gariad di-ddarfod i barhau i gael ei rannu trwy garedigrwydd dieithraid yn gofalu am ei gilydd yn ystod yr adeg yma, a chymdogion ymhell ag agos, a phawb yn cydnabod ei breider. Pob un ohonom yn ddiolchgar am bob anadl, ac yn fodlon i bawb arall hefyd dderbyn rhodd bywyd llawn ac iach. Cadw ni yn dy ofal di, o Dad. A ni'n gweddio dros y gweithwyr iechyd ym mhobman yn ystod y cyfnod yma. Dduw adferiad ac iachad, diolch am weithwyr iechyd ym mhobman, sy'n caru'n aberthol yn y dyddiau heriol hyn, gan roi lles eraill o flaen ei lles ei hunain, yn cadw draw oddi wrth deulu a ffrindiau yn cysuro'r gyfydus a'r galarus, yn calonogi'r pryderus a'r bregus, yn gweithio i achau ac adfer pobl sâl, bydd yn dywysydd, yn gryfder, doethineb a gobaith iddynt. Gweddion y bydd rhai mewn awdurdod yn ei gwarchod, gan gyflenwi'r offer diogel sydd ei angen arnynt, ac yw hymroddiad gael ei gydnabod gyda diolch dwfn, wrth iddynt ddychwelyd adref yn llyddedig. A gweddion dros weithwyr iechyd dros y byd, sydd â'i hoffer diogelwch bob amser yn bryn, ac nid nawr yn unig. Bydded i'r dyddiau rhyfeddol hyn ein arwen ni i ddealltwriaeth o'r newid sydd ei angen yn ein byd ni. Newid fydd yn sicrhau ymdrech go iawn i fynd i'r afel ag angyfiawnder sy'n golygu y penderfynu'r disgwyliad oes gan ddearyddiaeth, ond bod i gyd yn perthyn i'r un byd ac yn gweithio tuag at yr un nod. A ni'n gweddio Dad dros dy eglwys di yn ystod yr amser yma, yn enwedig eglwys Ebeneser. Bydded i'th gariad nad yw'n darfod gryfhau'r gwan, annog yr ofnus, tawelu'r pryderus, i achau'r sâl trwy dy eglwys. Dy ddwylo wedi'i golchi'n lan, ath draed ar y ddeiar, yn bell
ond dal yn bresennol, yn rhithiol, ond mewn cysylltiad, ar wahân, ond yn dal i helpu. Dduw yn dy drigaredd gwrando ein gweddi ni. Ac i gloi, dys mae'n ein atgoffa ni yn ein gweddiau ni o eiriau eto Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiad. Mae cariad bob amser yn amddiffyn. Mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn darfod, a ni'n diolch i ti o dad, nad yw dy gariad i ti ag ato ni byth yn darfod. A helpen ni i fod yn dystiolaeth ac i efelychu y cariad di-fesur, y cariad yna sydd ddim yn darfod yn ein bywydau ni, yn ein tystiolaeth ni, yn ein ymwneud ni a'n gilydd a'n cymdogion ni ymhell ag agos. Dduw cariadus, cryfhau ein bod gyda'r cariad sy'n cynnal popeth, hyd yn oed pwysau'r pandemig hwn, hyd yn oed y chwilio manwl am symptomau a'r disgwyl hir iddynt fynd heibio. Yn gwylio a disgwyl, can gadw'n llygaid arna ti, a gofalu am ein cymdogion ymhell ag agos. Gosod ein henaid brau, y gred a'r gobaith fod popeth yn bosib gyda dy gariad credigol, y gall dieithriaid ddod yn ffrindiau, y gall gwyddoniaeth ganfod yr atebion, y gall adnoddau cael ei rannu'n deg, fel bod pawb ym mhobman yn cael yr hyn sydd ei angen, a bod y gariad na wyr ddim am ffiniau yn bwrw allan pob ofn a hunanoldeb sy'n rhannu. Bydded i'th gariad sy'n byth yn darfod ein cysuro ni bore yma, ein nerthu ni bore yma, a'n harwain bore yma heddiw a drwy gydol yr wythnos sydd i ddod, lles pawb, ond yn fwy na hynny, gogoniant i dy enw di o dad, ac yn enw hyfryd Iesu Grist, y meddyg mawr, i ni'n gweddio hyn oll. Amen. Lle dyma ni'n hanol yn ail cyfnod clo. Mae'n gyfnod anodd, mae'n gyfnod lle mae angen i ni dal yn tir, a fel cenedl edrych ar ôl ein gilydd, aros atref. Ond tybed beth sy'n gwneud i ni a beth sy'n helpu ni gael trwy y cyfnodau anodd yma. I lawer ohonyn ni, dyn ni'n dal yn gafal ar yr hyn sydd i ddod. Dyn ni'n meddwl am y llawenydd sydd o'n blaen ni. Efallai bod ni'n gobeithio i weld teulu a ffrindiau adeg y Nadolig. Efallai bod ni'n yn edrych ymlaen at y dydd pan fydd Covid wedi mynd a pan byddwn ni'n gallu parhau hefo bywyd yn ei normalrwydd. Be bynnag ydio bod ni'n edrych ymlaen at, mae o'n rhywbeth sy'n mynd i roi llawenydd i ni ar ôl y cyfnod anodd. A mae'r Beibl yn deud bod Iesu wedi edrych ymlaen at lawenydd ar ôl y groes. Mae dymad wedi helpu fo a wedi gwneud iddo fo dal i dir ar y groes. Mae'n deud yn adnod 2 o Hebreaid 12, rhaid i ni hwylio'n sylw ar Iesu, fod i'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fo'n dal i dir ar y groes. Felly be oedd y llawenydd yma? Oedd Iesu yn edrych ymlaen at wedi'r groes. Be fydde werth mynd trwy'r poen o fod yn cael ei groeshoelio, ei fod o yn hollol berffaith, ei fod o yn cael ei wawtio a'r dorf yn gweiddi arno fo ac yn pwyri arno fo. Fod o byth wedi wneud dim o'i le bod o'n marw fel dihiryn, fel criminal. I fod o yn fab Duw, i fod o'n cael ei wahanu gan Dduw trwy farwolaeth. Ei fod o'n cymryd pechod y byd ar ei ystwyddau fo'i hun. Dicter Duw am y pechod yna, y gosb am y pechod yna, ar ei ystwyddau fo'i hun ar y groes. Be fydda'n peri iddo fo fynd trwy hynny? Be oedd y llawenydd roedd o'n edrych ymlaen at?
A os dyn ni feddwl am beth sy'n dod â llawenydd i Dduw, efallai bod ni'n meddwl, wel, yn amlwg, pobl yn dda, pobl yn gwneud pethau da, pobl sy'n darllen ei Beiblau, pobl sy'n mynd i'r capel yn selog. Dyma'r pethau sy'n dod â llawenydd i Dduw. Ac wrth gwrs, dwi'n siŵr bod y pethau yma yn gwneud Duw yn hapus, ond ddim dyma'r llawenydd oedd Iesu yn edrych ymlaen at. Y llawenydd oedd Iesu yn edrych ymlaen at, ei motivation i fynd trwyddo gyda'r groes, oedd ni, chi a fi, i fetru ein maddau ni, i fetru ein croesawu ni i fewn i'w freichiau, i fetru cael perthynas hefo ni, i fetru deud wrthyn ni, dwi di maddau ti, dwi di cymryd y cosb. Pob peth ti di wneud yn fy erbyn ni, dwi'n maddau ti a dwi'n croesawu ti i fy mhresenoldeb i heddiw. Dim rhyfedd bod hyn yn newyddion da. Dyma llawenydd Iesu, ni, ein prynu ni. Y broblem ydy bod ni'n gweld hi'n anodd credu mewn Duw fel yma. Mor aml, dyn ni yn rhoi ar Dduw be bysyn ni'n disgwyl i Dduw ymateb, neu sut bysyn ni'n disgwyl i Dduw ymddwyn, yn lle credu a gwrando ar yr hyn mae o'n ddweud am ei hun, a'r hyn mae o'n ddangos am ei hun trwy Iesu. Dyn ni'n efallai meddwl am troi at Dduw am faddeuant fel mynd at athro blin, neu fel mynd at riant sydd wedi siomi ynddo ni. A dyn ni'n disgwyl cael bus wedi pwyntio. Dyn ni'n disgwyl cael llais yn gweiddi. A dyn ni'n dod yn crynu mewn ofn yn gofyn am faddeuant, yn beatio'n hunain fyny. Ond ddim dyna fel mae Iesu yn trin ni. Mae o'n addfwyn gyda ni. Mae o llawn cariad. Ei lawenydd o ydru fetru ein maddau ni. Diom yn dwrdio na pwyntio bus. Mae freichio fo yn agored ag ar-led. Diom yn rhedeg allan o ymynedd neu yn colli ymynedd yn llwyr. Mae o'i freichiau yn agored pob tro. Diom yn rhoi y gorau ac yn deud bod wedi cael digon o faddau. Dyma di ei lawenydd o. A pob tro dyn ni'n troi at y fo, mae'n ymateb yn addfwyn. Mae'n ymateb mewn llawenydd. Mae'n ymateb mewn cariad. A mae hynny'n newyddion da. Dyma calon Iesu drosto ni. Calon llawn cariad. Calon sydd yn ffeindio llawenydd mewn maddeuant. Efallai yn ein diwylliant ni ac yn ein amser ni, dyn ni'n ffeindio fo'n anodd neu yn anghyfforddus i alw ein hunain neu weld ein hunain fel pechadurus. Mae'n rhywbeth dyn ni ddim yn hoffi applio ein hunain. Ond y gwir ydy, pechod yn ôl y Beibl ydy troi yn erbyn Duw, ydy gwrthod ffordd Duw o fyw, ydy peidio roed Duw yn y lle heiddiannol sef blaenaf yn ein calonnau a'n bywydau. A mae Iesu yn deud yn Marc pennod 7 bod pechod yn dod o'n calonnau ni'n hunain. Bod o'n stad naturiol bod ni ynddi i wrthryfela yn erbyn Duw. Mae o'n salwch ynddo ni, a dyn ni angen help y meddyg da, dyn ni angen help Duw, ddim jyst i dorri'r salwch allan, ond i roed calon newydd i ni, i draws newid ni, a i wneud ni fwy fel fo, i lenwi ni hefo'r ysbryd glân. Di hwn ddim yn rhywbeth bod ni'n gallu wneud ar ein hunain. Dyn ni ddim yn gallu gweithio tuag at bod yn lan neu bod yn llai bechadurus. Mae'n rhywbeth mae rhaid i Duw gwneud ynddo ni, a dim ond Duw sy'n gallu gwneud. Mewn llyfr ni wedi bod yn darllen yn ddiweddar o'r enw Gentle and Lowly, mae yna ddelwedd o y meddyg da yma, a delwedd bys ni'n hoffi rannu hefo chi. Mae o'n sôn am doctor sydd o gefndir cefnog iawn, sydd wedi hyfforddi fel meddyg a sy'n mynd i helpu llwyth yn y jungle sydd ddim hefo lot o meddyginiaeth gorllewinol.
Ac felly mae'r meddyg yma yn hyfforddi am flynyddoedd. Mae o yn heirio yr offer sy'n anen, a mae'n cymryd y meddyginiaeth hefo fo ac yn mynd yn bell i fewn i'r jyngl at y llwyth yma sydd anen y help. Ond unwaith fod gyrraedd, mae'r llwyth yn gwrthod ei helpo. Dyn nhw ddim eisiau fo i'w ceisio trin nhw. Dyn nhw ddim eisiau fo i ddod yn agos. Rwy'n sut byddai'r meddyg yna'n teimlo? Diolch yn neud hyn am unrhyw arian yn ôl, diolch yn neud hyn am unrhyw beth, ond i bai na dyma yw ei galon o tuag at y llwyth yma. Mae'n neud hyn oherwydd dyma mae o wedi hyfforddi i wneud. Mae o'n neud hyn oherwydd mae o hefo'r offer cywir i trin nhw nad ydyn nhw hefo eu hunain. A hefyd dychmygwch, os fysa hyn oed un o'r brodorion o'r llwyth yn derbyn y meddyginiaeth ac yn derbyn cael ei achau, be byddai ymateb y meddyg wedyn? Wel, llawenydd wrth gwrs. Llawenydd oherwydd mae rhywun wedi derbyn yr help sydd ar gael. Mae rhywun wedi ei hachub. A dyn ni'n meddwl hynny'n ddelwedd gret i ni feddwl am sut mae Iesu yn trin ni a sut mae Iesu yn ymateb wrth ni ddod ato fo i ofyn am faddeuant. Dyn ni gyd yn bechadurus. Dyn ni'n bechadurus o ran natur. A dim ond Iesu sydd yn gallu ein iachau ni. A mae angen i ni ddod o'i flaen o. Dyn ni ddim am gael ffrau, does dim rhaid i ni fod ofn. Dyn ni'n dod ger bron un sy'n deall a ger bron un sydd eisiau ein helpu. Y ddelwedd amlwg yn y darlleniad yma'n Hebreaid, mae'r awdur yn ddefnyddio, yw'r ddelwedd o bywyd Cristnogol fel ras, a bod ni gyd yn rhedeg ras. Dwi yn mwynhau rhedeg, ond anaml iawn ydw i'n mwynhau tra bod fi'n rhedeg. Dwi fel arfer yn rhedeg, a wedyn dwi'n mwynhau pan dwi'n stopio. Mae angen i fi gael rhywbeth i edrych ymlaen ato fo, neu mae rhaid fi gael rhywbeth i rhedeg tuag ato fo, falle targed o bellter neu amser. Mae hynny'n helpu fi ddal ati. A mae'r awdur yma'n Hebreaid yn deud wrthyn ni bod yna ddau beth gallwn ni edrych arno fo neu gwneud tra'n rhedeg y ras, tra byw y bywyd Cristnogol fydd yn helpu ni i rhedeg hyd y diwedd. A'r ddau beth yna ydy, yn gyntaf, cael gwared o unrhyw bechod sy'n denu yn sylw ni. Ac yn ail, i hoelio ein llyced ar Iesu. So sut ydyn ni'n cael gwared o unrhyw bechod sy'n denu'n sylw? Wel, fel dyn ni wedi bod yn trafod, a fel dyn ni wedi gweld yn y darlleniad eisoes, dyn ni'n cyflwyno nhw i Iesu. Mae o'n cymryd ein pwynau ni, ein pryderon ni, a'n pechod ni. Mae o'n gwneud hynny'n llawen. Dyna mae o wedi dod i wneud. A mae yna rai cyfeithiadau yn Saesneg sy'n dweud bod y pechod yma yn easily entangles us. Mae o fatha rhyw trap, mae o'n dal arno ni, mae o'n tynnu ni lawr. A mae hynny'n wir iawn, mae pechod yn gallu peri ni deimlo'n sori dros yn hunain, neu teimlo'n euog ac i aros yn yr eogrwydd yna. Ond ddim dyna dyn ni wedi'n creu, ddim dyna lle dyn ni wedi'n creu i fod. Dyn ni ddim fod i beatio'n hunain fyny. Dyn ni'n cyflwyno ein beichiau i Iesu. Mae o eisiau cymryd nhw. Mae o eisiau ni gael maddeuant. Mae o eisiau ni profi heddwch a'i gariad o. Ac yr ail beth mae awdur llythyr at Hebreaid yn deud wrth ni wneud wrth rhedeg y ras ydy hoelio ein llygaid ar Iesu. Wel, unwaith ni'n gweld ac yn profi cariad Iesu, does dim lawer o motivation gwell i edrych arno fo. Ond mae'r awdur yn rhoi dau beth i ni gofio amdano. Sef y gyntaf, mae fo ydy'r pencampwr. Fo ydy pencampwr ein ffydd ni. Rwan, dwi'n hoff iawn o wylio Cymru yn chwarae rygbi. Ac os mae Cymru yn ennill gêm, dwi'n gweiddi yn llawen a dwi'n deud bod ni wedi ennill. Dwi ddim wedi codi bus yn y gêm. Dwi ddim hyd yn oed yn gallu chwarae rygbi, ond dwi dal yn hapus yn dweud bod ni wedi ennill.
A dyna fel mae hi hefo Iesu. Mae'r brwydr yn erbyn pechod wedi ei giro, unwaith ac am byth, trwy'r groes a'r atgyfodiad. Mae Iesu wedi chwalu pwerau uffern a phechod. A dyn ni, os dyn ni'n credu ynddo fo'n gallu deud yn hyderus ein bod ni wedi ennill. Ddim oherwydd bod ni wedi codi bys i helpu, ond oherwydd bod ein pencampwr ni, Iesu, wedi ennill y frwydr. Ac yn ail, mae'r awdur yn deud mae fod i'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mae pob hyfforddwr werth ei halen di bod yna o'r blaen. Mae o wedi bod trwy y broses. Maen nhw'n gwybod fel dyn ni'n teimlo. Maen nhw'n gwybod be dyn ni'n wynebu. Maen nhw wedi bod trwy'r heriau o'r blaen. A maen nhw'n annog. Maen nhw'n dangos i ni sut i wella. Maen nhw'n pwyntio allan beiau os oes angen mwyn peidio gleid eto. Maen nhw'n helpu pob elfen o fywyd athletwr mwyn ei sicrhau bod nhw'n cyrraedd ei nod, bod nhw'n cyrraedd y gored bod nhw'n gallu. Mae Iesu yn dangos ni sut i fyw. Mae yn dangos ni sut i garu, sut i faddau, sut i fyw yn llawen. Felly dyna fy anogaeth i yr wythnos yma. Yr anogaeth o redeg y ras i ddilyn Iesu. Gadewch i ni hoelio ein sylw arno fo. Gadewch i ni gofio am ei gariad o. Does dim angen i ni ddod o'i flaen o yn ofnus na'n bryderus. Mae'r croeso yna i ni gyd ddod o'i flaen o yn hyderus ac yn gwybod bod ni ddim am cael ein troi ffwr. Mae Iesu eisiau i ni weld faint mae o'n ein caru ni. Mae o eisiau rhoi maddeuant i ni. Mae o eisiau i ni weld ei gariad. Mae o eisiau i ni brofi heddwch. Gadewch i ni ddod at orsedd gras. A dwi am gloi hefo chydig o adnodau Hebreaid, adnod 4. Felly gadewch i ni ddal yn gafal yn beth dyn ni'n redi. Mae gennym ni archoffeiriad gwych, Iesu mab Duw, sydd wedi mynd i mewn at Dduw i'r nefoedd. A mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn mor wan dyn ni. Mae wedi cael ei demtio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Felly gadewch i ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, bydd yn trigarhau wrthyn ni, ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni pan mae angen help arno ni. Gadewch i ni weddio i gloi, a dyna mi fydd y fendith ar ddiwedd yr oedfa. O Dduw, ni'n diolch i ti am atgoffa ni o faint wyt ti'n caru ni. Dduw, ni'n diolch i ti am dy faddeuant. Ni'n diolch bod ti trwy'r groes yn gallu cynnig y maddeuant yna i ni yn rhad ac am ddim. Dduw, ni'n diolch bod wedi costio pob dim i ti, bod ti'n cynnig o i ni. Dduw, ni'n diolch bod yna ddim byd bod ni'n gallu wneud i heiddi dy gariad di. Dduw, bod ti wedi ennill am prynu ni, bod o'i gyd yn dy waith di. Dduw, ni'n diolch bod ti yn bencampwr ac yn hyfforddwr, yn annog ni, yn dangos i ni sut i fyw, yn ein cynorthwyo ni trwy dy ysbryd i fyw fel pobl sy'n caru ti a sy'n dilyn ti. So Dduw, ni'n gofyn, wneud i helpu ni rwan, helpu ni ddod at y ti, hefo'n pryderon, hefo'n beichiau. Helpu ni gretu yn y maddeuant bod ti yn ei gynnig, a helpu ni fyw yn rhedeg y ras, heb ddiffygio, ond hefo'n llygaid wedi hwyli arno ti. Ni'n gofyn hyn clod i'r enw di. Amen. Byddedir ar y glwyn, dyfedithio, oedd gadw y llewyrchu ei wyneb ato ti, a bod yn ras mor, ac edrych
Dydy'r arglwydd, dy fendithio, ath gadw a llewyrchu wyneb arnat ti, a bod yn raslon, ac edrych arnat, a rhoi hyd i ti. Amen, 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 Dydy'r arglwydd, dy fendithio, ath gadw a llewyrchu wyneb arnat ti, a bod yn raslon, ac edrych arnat, a rhoi hyd i ti. I gael ffilo, genedlaethau, a dy deulu, a dy blant di, a'r ein plant nhw, a'r plant wythau, bydd ei ffawro, a na ti ac